Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i gyfrifo hyd arc cylch ac arwynebedd sector cylch. Felly, gadewch i ni ystyried y diagram yma sydd yn dangos cylch cyfan, wedyn dau radiws yn dod allan o ganol y cylch, a'r ongl rhwng y ddau radiws yw'r ongl theta. Nawr, y gyntaf, fe gofiwn o'r fideo flaenorol yma, mae'r fformula ar gyfer cylched cylch yw pi lluosifo diameter y cylch. Cofiwch mai cylched cylch yw'r pellter yr holl ffordd o amgylch y cylch. Nawr, os dwi eisiau cyfrifo hyd yr arc sydd yn fan hyn, yr arc sy'n cael ei ffurfio gan y ddau radiws yma, yna dwi'n ystyried fod yr arc yn ffracsiwn o'r cylched cyflawn. A'r ffracsiwn o'r cylched cyflawn yw theta allan o 360 gradd. Fe gofiwn fod troed cyfan yn 360 gradd. Ac felly, i gyfrifo hyd yr arc, dyn ni'n llosi'r ffracsiwn yma, theta dros 360 gradd, efo cylched y cylch sydd yn pi llosi diameter. Mae yna stori debyg os dyn ni eisiau cyfrifo arwynebedd sector y cylch. Eto, fe gofiwn o fideo flaenorol, yr un yma fan hyn, mae'r fformula ar gyfer arwynebedd cylch cyfan yw pi llosi radiws disgwario. Yr arwynebedd felly ydy faint o le mae'r cylch cyfan yn ei gymryd i fyny. Os dwi eisiau ffeindio arwynebedd y sector, sef arwynebedd y darn yma, eto dwi'n ystyried mai ffracsiwn o arwynebedd y cylch cyfan dwi angen, sef yr un ffracsiwn, theta dros 360 gradd. A tro yma dwi'n lliosi'r ffracsiwn yma efo arwynebedd y cylch cyfan, pi llosi radiws disgwario. Nawr, enghraifft, gadewch i ni gyfrifo ychydig o wybodaeth amdan y cylch yma, a'r arc a'r sector yma. Nawr, fan hyn, mae gennym ni gylch efo radiws 4.2 cm, yr ongl rhwng y ddau radiws ydy 47 gradd, a mae'r ddau bwynt yma wedi cael ei labelu yn A a B. Nawr, mae yna ddau ffordd wahanol o fynd o A i B, naill ai y ffordd byr, fel dwi'n ddangos wan, neu y ffordd hir o amgylch y cylch. Felly, mae gennym fi arc leiaf yn mynd o A i B, a mae gennym fi arc fwyaf yn mynd o A i B. Nawr, hyd yr arc leiaf yn gyntaf, o A i B, os dwi'n dilyn y fformula yma ar dop y tudalen ar gyfer hyd arc cyffredinol, wel, mae gennym fi theta dros 360 gradd fan hyn. Ar gyfer yr arc leiaf, o'r ongl dwi eisiau ystyried ydy 47, felly yna i wneud 47 allan o 360, lliosif y pi, a lliosif y diameter y cylch. Nawr, os di radiws y cylch yma'n 4.2, yna mae'r diameter yn dod yn ddwbl hynny yn 8.4. Ac felly, yn estyn cyfrifiannau allan i wneud y swm yma, be dwi eisiau deipio fewn ydy yn gyntaf y ffracsiwn 47 dros 360 ac yna lliosi hefo pi a lliosi hefo diameter y cylch 8.4. Mae dalgrynu i ddau ledegol, yr ateb yw 3.45 cm i 2 ledegol. Ond, cofiwch nathon ni sôn fod yna arc arall yn mynd o A i B, yr arc fwyaf, yr holl ffordd o amgylch. Os dwi eisiau cyfrifo hyd yr arc fwyaf A B, yna yr un math o fformula fyddai yn defnyddio, ond tro yma fydd yr ongl yn wahanol. Dwi angen gywir cyfrifo maint yr ongl yma fan hyn. Nawr, gan gofio eto fod troed cyfan yn 360 gradd, y ffordd o weithio allan yr ongl yna ydy cychwyn o 360 gradd, tynnu 47 gradd, a wedyn 313 gradd fydd yr ongl atblyg yma yng nghanol y cylch. Ac felly, hyd yr arc fwyaf AB fydd y ffracsiwn 313 dros 360, ac eto lliosi efo cylched y cylch sydd yn pi lliosi hefo diameter. Yn yr un modd a nes i o blaen yn awr, bydd deipio hwn allan ar gyfrifiannell. Ffracsiwn 313 allan o 360, lliosi hefo pi, lliosi hefo y diameter 8.4, tro hyn 22.94 cm yw hyd yr arc, ac eto mae hwnnw i 2 ledegol. Nesaf, gadewch i ni ystyried arwynebedd y sector AB.
Ac eto, fe gynnon ni sector leiaf a B, y darn yma, a'r sector fwyaf a B, yr arwynebedd mwyaf. Arwynebedd y sector leiaf a B yw, wel, yr un math y stori ac o'r blaen yn awd yn ystyried bod ni eisiau defnyddio'r ongl 47 yn fan hyn, ond newid y fformula, dyn ni newid i defnyddio'r fformula yma ar gyfer arwynebedd sector cylch. Felly mae gen i 47 allan o 360, lluosi hefo arwynebedd y cylch, pai lluosi radiws disgwario, yn fan hyn pai lluosi 4.2 disgwario. Eto, defnyddio cyfrifiannell i deipio hwn allan. Mae gen i fi fracsiwn 47 allan o 360, lluosi efo pai, lluosi efo'r radiws 4.2 disgwario. Eto, talgrynu i ddailedegol 7.24, a gan mai arwynebedd ydy hwn, yr uned ydy centimedr sgwar. Un peth olaf i wneud, i gwblhau y set, mi wnawn ni gyfrifo arwynebedd y sector fwyaf, a B, felly dwi am defnyddio'r ongl fwyaf, yr 313. Ac eto, lliosi'r ffracsiwn hefo arwynebedd y cylch, pai lliosi 4.2 disgwario. A wedyn, eto, gan ddefnyddio'r cyfrifiannell, o tro hyn dwi am fynd yn ôl, pwyso'r chwith i olygu beth sydd ar sgrin y cyfrifiannell, newid y 47 i fod yn 313, a wedyn 48.18 centimetr sgwar yw'r ateb i 2 ledegol. Cyfle nawr ydych chi roi cynnig ar y math yma gwestiwn. Ceisiwch feddwl am eich atebion. Defnyddiwch gyfrifiannell i'r cwestiynau sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Unwaith ydych chi wedi rhoi cynnig arni hi, gwiriwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr ei cywir sydd erbyn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.